pelukis kecil, suka menggambar. Di atas kanvas penuhi semua. Aku bisa melukis apa saja. Aku pelukis suka menggambar. Jangan pakai itu, dilepas dulu. Tadi gimana tadi? Rajong. Taruh aja dong, taruh aja. Pada bikin catering, ntar ini jadi karyawannya. Apa nih? Catering usaha. Iya, ntar dulu. Ada yang belum selesai. Hujan, Ge. Pik. Ngapain lu, Pik? Aku ingin makan nasi. Ma, aku mau makan nasi. Ambilkan piring. Ya, rasa. Nah, belumnya malam udah ini baik udah nyetar. Udah lapar. Iya. Kirain mau Ayo, berbuka. 1, 2, 3. sudah ya. Bukan. Ya Allah, banyak banget. Minimal 5 ya. Kurang-kurang. Piringnya belum ada. Nih, makan nih piring nih. Makan piring. Apa taruhnya? Tuh. Mana-mana baik yang beri. Oh, piring dewek ya. Aku mau bakso. Boleh ambil bakso kan sih? Aku pengen.
Oh, jadi. Ini mau goyong. Kebakaran. Apa deh? Jadi apaan? Kan nggak bisa ngembung. Aku masih bantu. Aku bantu. Apa aku bantu? Salah lanjutin. Kan dia anak kecil ya. Yang ini panjang banget. Bodong. Berisik. Hati-hati. Hah? Boncos. Mau koreknya mana? Iya. Ada yang mau ke bola. Jangan. Udah nggak bisa nangis lagi. Pon. Ayo, 1, 2, 3. Ci, 1, 2, 3.
kenyang tapi nyobain baik apa baik. Bukan nyobain kan Karena banyak ini jadi iseng aja. Aduh ini malah kram nih, nggak bisa jalan. Asik banget. Tapi lu